Te Aho Tūroa Kōtuia. He kaupapa Māori tēnei e tautoko nei i ā tātou rangatahi, nō ngā wharekura huri noa i te motu, kia whanake rātou, otirā kia whai hononga. Tātou ki a tātou, tātou ki ngā mātua tūpuna, tātou ki taiao e. Tō tātou waka a Tainui e takoto mai rā, he waka wairua hei kohikohi nei i a tātou. Kawea mai nei ki mua i tō tātou waka haunui e tū ake nei, he waka tinana mō tātou i roto i ā tātou kōrero i ēnei rā e noho nei koutou. Kōtuia ki tā Kotūroa! Whiria kia ū, kia tū roa ai, mō ake tonu atu e! Ka hoki mahara ki te pou o te riu o Tongariro, i whakahuihui i ngā rangatira o te motu ki Pūkawa. Hei whakatau i te kotahitanga o ngā iwi, otirā hei whakatū i te Kīngi Māori tuatahi. Koinei te pou i tapaina ko te Tumu o Tainui, hei here i ngā aho o te motu, ki ērā o te marae, o Haunui waka me te kaupapa o Te Aho Tūroa. Nā Te Rāwhitiroa te aho matua. Otirā, te toimata o te kaupapa nei i whāriki i te tau 2009, hei kaupapa whakawhanake rangatahi e tū tangata ai rātou. I reira te tino koingo o te ngākau kia reo Māori ā-roto ā-waho, ā-mua ā-muri. Ka mutu ko te hono hoki i ngā aho o te auahatanga, ngā mahi a Rēhia, ki te hono i ngā tukanga whakahaere a te tuakana teina, kia rerekē ki te kaiako me te tauira, ā, āhua tata kē atu tērā hononga i waenga. Ko te aronga nui o Kōtuia, kia patua te whakamā, kia tū kaha, tū māia, tū rangatira. Pai te kite atu i ngā kura katoa kua whakakotahi ki tētahi wāhi, pai hoki te whakarongo ki te reo e rere ana, te whakahoahoa ki ngā kura rerekē hoki. Tino hikaka au tēnei wā, tino harikoa au te taenga mai ki Kāwhia, kāre anō au kia tae mai ki tēnei taha o Aotearoa, ā, āe, tino harikoa au. Anō te pai te āhuareka o te noho tahi a te tuakana me te teina. I whakatinanahia tēnei uara i kōtuia. Inā hoki, nā ngā tuākana pukenga rau, ngā teina i ārahi i roto i ngā mahi katoa. Ko ngā mahi i kōtuia, he hōpara i te ao whakatere waka, i ngā kōrero o nehe, me te tūhura i ngā matarau o ngā mahi a Rēhia. Otirā, te pāpāho, te waiata, te mau rākau, te hauora, te whakaari, me ngā tākaro Māori. Ki konei, ki konei! Kua roa a Kanapurangi Tauira e hono nei ki a Kōtuia, he nui nō tōna whakapono ki te kaupapa hei oranga mō ngā rangatahi Māori i pēnei ai. Ko te tiaki i te taiao, ko te whakanui, ko te whakamana i ngā kōrero a ngā tūpuna, a tātou te Māori, kāre e whakarērea ērā kōrero ki te taha, engari koirā pea te pou, tētahi o ngā pou matua o tēnei kaupapa, me tērā anō hoki ko te, te whakamana i ngā whakaaro ake, kia puta ai ngā whakaaro ake o, o ngā taiohi, i te mea ko rātou ka tū hei, hei rangatira mō ngā rā e heke mai nei. Ko tā Whaea Raewyn Rameka, kaiako nō te Kura Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa, He tōtō mai i ana pia hei whakaū i ngā mātāpono o ngā tūpuna. I kite atu au he nui atu ngā hua. Āe, ko te whakawhanaunga, heoi ko ngā akoranga katoa e, e hāngai ana ki te tiaki i te taiao. Ko te ako i ētahi akoranga hou e hāngai ana ki, ki a tātou te iwi Māori, heoi ka whai oranga te katoa. He raukura a Kawiti Waetford nō Te Kura Kaupapa Māori o Te Rāwhitiroa i Whangārei. Ka mutu kua roa tēnei manu waiata e tuku ana i tōna reo ki ngā minenga o te ao whānui. Nā tōna kaingākau ki te whakamūrere i te ao Māori i whakahoki mai i a ia i Ingarangi kia tū hei pou tuākana mō te kaupapa nei. Ko ngā uara wērā, ko ngā tikanga wērā o kōtuia e kōtuia ai ia, ā, te patu a te whakamā, ā, tū kaha, tū māia, tū rangatira, wērā momo, ā, e whai nei e, e mātou, e tātou katoa, ā, kia tū tangata ai. Ngā taiohi, ngā rangatahi, ā, otirā tātou katoa. E ono tau ki mua, i tūhono mai a Moerangi hei teina ki te kaupapa nei. I runga i te nui o tōna aroha ki a Kōtuia, kua hoki mai ia hei tuakana. Ko te take i piri mai au hei tuakana, ko tērā mahi a te Māori, ko te tāutuutu, te whakahoki i te aroha ki tētehi kaupapa e ngākau nui nei e au, ā, me te mea hoki, ā, he whakahoki pea i ētehi o ngā pūmanawa, i ētehi o ngā wāriu, ngā whanonga i ako e au, ā, i au i kōtuia, i au e mahi ana, ā, i kōtuia, ana ka whakahoki mai hei tuakana. He kaiako a Hinurewa Poutu i rūmakitia ki te reo nō tōna whānautanga mai. Koia tēnei ko tōna tuatahitanga ki tēnei kaupapa hei tuakana. I rongo ia mō Kōtuia i a ia e rangahau ana mō tana tohu kairangi. Oruorua noiho ngā kaupapa e kawea ana ngā mahi katoa i te reo Māori ma ngā tai tamariki. Kei, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi ētahi wānanga, ana he mea kawe i te reo Māori, engari kāore i te pērā rawa te rahi, ā, koirā te pai o tēnei momo hui. Ā, ka mutu, ko te ngahau, ko te rekareka anō te kaupapa o tēnei, ko te whakawhanaunga, ā, koirā tā ngā tai tamariki e tino hiahia ana. He hua a Te Mirirangi nō te whakaheke werawera o ōna mātua ki te whakaū i tōna reo me tōna ao Māori. Ko tōna kaingākau me ana mahi rangahau, ko te aronga Māori ki te hauora. Ko te mea nui mōku kia mārama, kia mōhio te rangatahi he he whāinga, he take o te o tō mātou, o ā mātou kōrero tawhito, ehara i te pūrākau noa iho, ehara i te kōrero paki, he he tino mōhiotanga, he tino māramatanga o roto. Ko ēnei kete mātauranga ka whāngaia ki ngā teina. Engari koirā te hononga o te whetū whānui mō te wā ka whakatō koe i ngā kūmara, me te piringa ki tērā atua a Pani Tinaku. I pakeke mai a Te Rangiaorere i roto i te whare ahorangi, he kaupapa whakaora i te ao Māori mō tētehi whānau nō Tūwharetoa. Kua hoki anō mai ia ki Kōtuia, ki te tū hei tuakana, ki te whāngai hoki i ngā teina ki ngā mahi o te whare tū tauā. Piritahi mai au ki te tira nei o Kōtuia ki runga i tōku kitenga tuatahi i te nui o te ora ka tōtō mai i ngā taiohi ka whiti mai ki te kaupapa nei. Ā, nō hoki he wāhi pai tēnei he whanake i te reo Māori ki waenga i ngā kura, ā, he whakatauira hoki i te mana o te reo Māori me ngā tikanga e whai ai i muri mai. Nā reira, ka hoki atu ngā kura ki wā rātou nei mahi, kua ora te, te wairua Māori, kua kawe tonu i ngā tikanga o te tūmanako, kua kawe tonu i ngā tikanga o Kōtuia. ā, ki waenga i ō rātou, i ō rātou mahi ia rā, ia rā. Ko ngā tākaro Māori he mea whakarekareka i te ngākau tamaiti kei roto tonu i a tātou katoa. Mā tēnā ka tuwhera te tangata ki te ako. Koinei te rautaki a Wiremu, he tuwhera i te ngākau a ngā teina e pai ai tana whakatō kākano ka whāngaitia kia matomato te tipu a ā tātou rangatahi Māori. Koia hoki tētahi tino pai o te kāhui tuākana nei, he pūkenga tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā, he pūkenga tuturu. Ki te kore tātou i, i whakahaere i ērā mahi, ne, ko wai atu, ne, ka waiho mā, mā tangata kē, e kore tātou i ora i tērā. He tuakana ēnei e whai pukenga ana, e whai whanonga ana ki ngā momo mahi katoa. Ia tuakana, ia tuakana, he tuahangata. He, he pūkenga ō rātou, he pūmanawa ō rātou, ana kei a rātou katoa te ngākau aroha, ā, te ngākau aroha ki tō tātou reo, ki tō tātou ahurea Māori, otirā te ngākau aroha ki, ki ō tātou teina. Ana, ko te rerekētanga o, o te hui nei, ko ngā mahi katoa ka kawea e ngā tuākana. Ia rā ka tū ngā teina ki te whakaputa, ki te whakaari mai i ngā hua o ā rātou mahi, otirā i ngā akoranga o taua rā. I konei kitea ai te patunga o te whakamā. Ngā mea pārekareka ko ngā whakaaturanga ia rōpū ka whakaatu i a rātou pūkenga, ngā momo mātauranga ka tohaina e ngā kaiako me ki ngā tuakana, me te moana. I konei kitea ai te hononga o ngā mātāwaka me ō rātou hononga ki te kaupapa matua, te waka. Tino rawa ki au te kite atu i ngā. i ngā kaiwhakatere waka e whakaatu ana i ō rātou pūkenga ki a mātou. Nā, he mea mīharo te kite atu ēnei o tātou ngā taonga tuku iho kua whaiwhai mai, hei aha hei hīkoinga mā tātou ngā uri. He ātaahua, he ātaahua. Koinei te tōnga mai o te ao o ngā tūpuna, hei ao ora i tēnei ao hurihuri. Kia whai wheako whakatere waka Kia whakatinana i tēnei whakaaro, ko mea te maunga, ko mea te awa, ko mea te waka. Mō te nuinga o tātou, you know, i, i mua i taku whakaterenga waka, he kōrero noa tērā. Ko Harono tēnei, he kōtiro whakamā i mua. Heoi anō ko tōna reo rōreka i karawhiua, i kōtuia. Ko te papamahi e mahi ana i au, ko te waiata, engari i kōwhiri au te kaupapa waiata i te mea ehara tērā tōku matua. He āhua whakamā au mō te mahi waiata ki mua i te tangata, nā tērā i kōwhiri au i taua kaupapa kia piki ake ōku Pukenga waiata me kī, i nāianei kua puta atu au i taua pouaka, kāre au te tino mataku i nāianei. Koia tēnei ko te whakatōnga o te kākano e puawai mai ai a Pitomata. Ehara i te mea i pōhiritia ngā ngā kaiwaiata rongonui me kī, mō te whakangahau noa iho te take, engari ko te hihia kia Kaua e pēnei te tawhiti o te noho o te tangata rongonui ki ngā tauira. Kia kite rātou, e, he tangata kē rātou, he wheako o rātou e rite ana ki ōku wheako, ā, ka taea hoki e au ērā taumata. I whakanuia a Kanapa rāua ko Wātene i tō rāua ū ki ngā mātāpono o Kōtuia. Te whakatairanga i te reo rangatira, te manaaki i te tangata, te tū kaha, tū māia, tū rangatira, te patu i te whakamā. I mārama te kite i tō rāua pito mata hei rangatira mō āpōpō, hei tuākana hoki i roto i te kaupapa mō ngā tau e heke mai nei. Kua puawai te tokomaha o ngā, o ngā tāngata i konei. Ā, me kī ko te wairua Māori e rērere ana, he rawe te kite i tērā. Ā, kua, kua patua hoki te whakamā e te katoa, kua, kua tino tangata whenua ngā āhuatanga o, o te, me kī, te tū māia i roto i te katoa. Kua tino pūmau ki taku tirohanga ki tōku ao, ki tōku ao Māori, āe. Kene pea ka tū au mō tōku iwi, hei rangatira mō tōku iwi, Engari hei tauira pai mō aku uri, mō aku whakaheke. Ko tā ngā tūpuna i whakatauira ai, koia ngā mātāpono o Kōtuia e whakamahia ana i ēnei rā. Ko ngā whāinga nui, me kī mō mātou ngā tuākana kia tū kaha, kia tū maia, kia tū rangatira ngā tauira, ngā rangatahi. Otirā tātou. Tātou te kāhui tuakana, ngā kaiako, ahakoa, ā, kia kōtuia ngā aho ki tēnei kaupapa, koira te whāinga. Ahakoa kua oti te hui ā-motu o Kōtuia, ko te pou here i ngā aho, i ngā hononga, i ngā akoranga he mea mau roa. Kōtuia ki te aho tūroa. Whiria kia ū, kia tūroa ai, mō ake tonu atu e.